Croeso nôl I chi draw fan hyn yn y gegin. Mae gen Elwen fel arfer lot o bethau neis iawn I ni fan hyn sy'n gwynto'n ffain yn barod. Ydy ma fe. A cig Eidion Crensiog neu crispy beef. Ia. Flas Tsieineaidd felly, ie? Ia'n hollol. A dwi'n credu bod nifer fawr o wylwyr yn gyfarwydd iawn â hynny'n dydy. Un o ffefrynnau dwi'n credu pan da ni'n allan ac yn cael falle bwyd ar y penwythnos neu rhywbeth. Ond o'n i'n meddwl sy'n ei danos, mae'r hawdd ydi wneud o. Mae gennau olew yn cynhesu fanna rwan, so na I dynnu ffwr y meiliad. A dyma i o, dwi wedi dechrau ffrio. Dyma i o'n Eidion Cymreig wrth gwrs. Mae gennau Eidion Cymreig bendigedig a rymp, y stecen rymp. A da chi'n gweld mor dened wedi torri yr stripyn wan. Felly, da chi ddim ond eisiau un stecen go fawr. A wedyn, da chi just yn rhoi o fewn cymysgfa, fel sy'n gynnau'n fanna, o flawd corn. A da chi'n gweld yn y ddesgyl fan hyn, yr powdr 5 sbeis, y Tsieineaidd. So dyna cwbl dwi wedi wneud, tair llwy fwrdd fan hyn o flawd corn a wedyn y powdr. A wedyn, swn i'n awgrymu bod chi yn ei goginio fo, fel dwi'n neud fan hyn, mewn rhyw 2 ddarn. Da chi'n gweld hytrach iddo fo, neith o ddim ffrio ddigon uchel os da chi roed y gyd I fewn ar unwaith. A pa olew sydd ti fanna? Dwi'n hwnna'n ei gwaniaeth? Dwi wedi mynd am olew, jyst cyffredin, neu llysiau heddiw. Eto dewis personol dwi'n credu, be da chi'n hoffi ffrio hefo. Lle bod o'n edrych yn ddipyn o olew, ond wrth gwrs, da ni'n mynd I godi yr cig ohono. Lle na I jyst golchi'n wylaf gyda'r blawd a'r cig yma. O chi'n gweud un stick yn fyna nawr, ar gyfer un person wedyn, efe? Na, da chi'n gwybod beth dwi'n credu fydd hyn. Gewch chi weld, allan o un stecyn fawr, mi oedd I ryw 300 gram o bwysau, ond da ni'n cael lot o stec yn dydyn allan ohono fo. A wedyn, cwbl sy'n eisiau gwneud, I bod yn ofalus, chi'n gweld bod y gwres yn uchel gynnau fan hyn, I droi o gormod, neu mi fyddan ni'n cael lot o'r sydd na'r cig yn dod allan. Jyst gadael iddo fo, a peidiwch bod ofn, mi eith o neis ac yn cris fel hyn, fel da chi'n gweld y fan. Ond y ti badell go ddom fanna hefyd yn does? Oes. Ond fedrwch chi'n neud o mewn sosbon os ydych ewin, chi'n gwybod well gynnyn nhw. Reit, nawn ni symud ymlaen rwan at y llysiau. A be dwi am wneud, rhyw ddropyn o olew y fanna. Ac yna, dwi'n mynd I roi I fewn beth sydd gynnau fan hyn rwan, dwch chi'n ei weld. Mae gynnau shibwns, rhyw fwns o shibwns yn mynd I fewn, sinsir ffres, rhyw hanner modfedd o sinsir ffres, 2 clov o arlleg, chili bychan, a hefyd dwi'n hoff iawn o'r pys Crensiog fel y sugarsnap. Y pys yna, a dwi am roi I fewn hefyd, pupur coch, dwi'n credu bod y gwres na'n uchel gyda ni, ac pac choi I fewn. So, rhwydd iawn I wneud hefyd yn dydi. Mae'n lliw neis, yn dyw e? Ydy, felly ydych chi'n gwybod mae'n iachus iawn hefyd. Felly dwi jyst yn mynd I ffrio hwnna chydig o funudau, mae o angen. Rwy'n I fymryn fwy o olew a gadael iddo fo fanna. Cadw'r llygad ar yr eidion. Os ydych chi'n meddwl falle bod o eisiau jyst rhyw drwad bychan fel na. Mae'r lliw yma yn edrych lot fwy iachus na falle beth byddech chi'n cael ar nos Wener. So falle bod yr amser I wneud hwn, allwch chi wneud hwn, tato fel an cyn ffono a casglu fan. Wel, chi'n gwybod, yna beth dwi eisiau ddanos heddiw, mor hawdd ydi o. Fe, dwi'n mynd I wneud rhyw saws bach rwan. Mae gynnau eto, beth dwi'n hoffi am hwn, hein ydi cynhwysion sydd gyda ni'n y tŷ, dwi'n siŵr, yn y cwpwr. So mae gynnau'r saws chili melys y fanna. Dwi'n rhoi I fewn y saws soi. A dwi'n mynd am yr un o hyd sydd yn dweud llai o halen. Gan bod o, dwi'n meddwl bod y pwynt nes di fanna yn un da hefyd. Yn aml iawn, mae'r rhain da ni'n brynu falle'n uchel ma'n halen. Felly triwch peidion da. Wyt ti'n gallu reoli fe pan ti'n neud ydy hun yn dweud? Wel, yn hollol, yn hollol. Dwi'n newid reid I fewn finegar gwyn. Ac rwan beth dwi am reid I fewn ydy saws coch, ketchup. A dyna ni, dyna ydy'n saws ni. So, syml iawn. A beth sy'n eisiau gwneud rwan ydy, mewn rhyw funud pan mae hwn rwan barod bron, cos da ni'n eisiau gorgoginio'r llysiau yma, nac oes, da ni'n eisiau nhw'n neis ac yn grensiog. Mae'n edrych yn neis, fan mai e. Hwn yn mynd I fewn. A da ni jyst eisiau fod ddod I dderwi. Os da chi eisiau chydig bach fwy o saws, da chi rei bach o ddŵr. Gadael hwnna dderwi. A wedyn mae'r cig yn mynd yn ôl I fewn I orffen. So, mewn at hwnna? Fewn I fanna.
So mae gynna i beth fan hyn, fel o'n i'n dweud, wedi mynd yn neis ag yn brown. Chi'n gweld mor crispy di o? Hwna yn mynd i fewn. Faint mor hyn mae'r un yn bod eistedd wedyn? I ddeud, maen nhw wedi bod yn eistedd fan hyn, sa fe fi'n neud sŵn pan oedd y colofnyd wrth fi. Sa chi'n neud o mewn gwirionedd, mewn amser, yr un amser, da chi'n gwybod? Felly funud maen nhw wedi coginio. Ia, tynnu nhw allan, gadael nhw, chi'n gwybod, dreinio, a wedyn, a dyna ni nôl i fewn. So, da ni'n mynd i weini hwn wan. A dwi'n meddwl be na i godi mymryn o hwn i chi. Dwi'n mynd i weini ar weli o Nwdls fan hyn. Ond na i godi mymryn bach yr eidion ma siŵr, da chi eisiau blasu. O, ie, yr eidion a'r llysiau. Gyrraedd llysiau, ysblan. Ond beth sy'n bwysig ydy bod chi'n gorchuddio fe gyd yn y saws. Da chi'n gweld mor lliwgar sgleiniog ydi o. A dwi'n mynd i godi mymryn i chi blasu. Na ni. Reit, diolch. Bydd o'n bach yn bwyd. Reit. Diolch. Cedi hwnna de. Ia, cedi hwnna. Os na ddoi ma? Oes, mae un yr un i ni sgwna, lwc. Mae gyda i Nwdls fan hyn, dwi'n mynd blatio i ni fyny rwan i ni gael gweld y saig gorffenedig. Crensiog, mae'n crispy, dydy? A llawer iawn iachach dwi'n credu na beth ni'n gael. Falle, da chi'n gwybod? Mae hwnna'n lyflu, Elwen. Elwen. Ragor hwnna'n y man, diolch yn fawr ti. Lyflu.